nuestros ancestros hablaron de él, lo inmortalizaron en sus historias, pasando de boca en boca, de nación en nación, y llegaron a nosotros. Renació nuestra imaginación y se hizo presente en nuestra ilusión. Surgió entre las entrañas de estas tierras implacables y vivió en busca del poder y la gloria. Guerrero de mil batallas y vencedor de mil guerras, trae la ovación de su triunfo a su tierra deseada. Hombre de honor y de gloria, se funde con el silencio y regresa de una tierra guerrera a reducir en su reino. Macbeth. Sus hazañas respaldan su valentía y al llegar a su tierra, el reino lo reconoce y le brinda su una inmensidad y armonía. Pero el destino lo sorprende, pues le depara algo inimaginable. Su aventura no caducará hasta que la llama de su vida se extinga por completo. Poder y gloria son las tentaciones de su camino. Escocia abre sus brazos en bienvenida. Árboles boscosos rodean el camino de los caballeros en busca de su destino. ¡Un tambor! ¿Qué sucede? ¡Viene Macbeth! ¡Miradlo aquí! ¿Quiénes serán estas? ¿Quiénes sois? ¿Soy de este mundo o de otro lugar? Quisiera llamaros mujeres, pero me lo impiden vuestras inmundas barbas. ¡Vamos! ¡Hablad! ¡Salve, oh Macbeth, señor de Glamis! ¡Salve, oh Macbeth, señor de Cawdor! ¡Salve, oh Macbeth, rey de Escocia! ¿Os hacen temblar tan felices y gratas predicciones? Predicid también mi futuro, fantásticas y extrañas criaturas. ¡Salve! Serás menos que Macbeth, sin embargo más grande. No tanto como él, pero te aseguro que serás más feliz que él. No serás rey, pero sí padre de grandes reyes. ¡Vivan Macbeth y Banquo! ¡Vivan Banquo y Macbeth! ¡Se han esfumado! ¡Vuestros hijos serán soberanos! ¡Y tú serás rey antes que ellos! ¡Misteriosas palabras! Valeroso Macbeth, el rey ha recibido con satisfacción la noticia por tu victoria y por tu acto de valentía contra los reverdes. Te han nombrado señor de Cawdor. Pero, si el actual señor aún gobierna, ¿por qué me vestís con ropas prestadas? No, un terrible fallo pesa sobre esa vida. Ha sido castigado por la ley, acusado de traidor, bajo la hecha expiró. ¿Cómo? ¿El infierno descifró la verdad? Dos profecías se han cumplido ya. Ahora soy Glamis y señor de Cawdor. Y la tercera y más grande me promete un trono. Esta predicción puede ser buena y puede ser mala. Es buena. Las extrañas criaturas me han dado una garantía de éxito comenzando por una verdad. Pero también es mala. Necesitaría labrar mi propio camino hacia la corona. Aunque no suena tan mal. Pensamiento sanguinario, ¿de dónde ha surgido? Si el destino ha decretado que sea rey, magnífico, que se me corone, pero no alzaré afanosa mi mano. ¿O cómo se infla de orgullo ante la esperanza de un trono real? Digno Macbeth, estamos pendientes de vuestro deseo. Perdonadme, mi rebelde cerebro se ocupaba de absurdos recuerdos. Nobles caballeros, iremos a ver al rey. Meditad lo sucedido. Más tarde hablaremos mutuamente a corazón abierto. Hasta entonces, silencio. La valentía y el honor acompañan al hombre valeroso. Los reyes lo reconocen, el noble corazón. Las hazañas que engrandecen el pasado hacen el futuro prometedor. Macbeth, señor de Glamis y ahora señor de Cawdor, recibe el título otorgado por el rey, con humildad y tranquilidad, pero guardando en su corazón un plan maléfico de muerte y traición. Pero antes, con una carta expresa a su mujer, lo acontecido, la coronación como señor. El día de la victoria las encontré, y he sabido por el más seguro testimonio que tienen una ciencia más humana.
cuando ardían deseos de hacerles más preguntas. Se evaporaron en el aire y desaparecieron. Mientras permanecía absorto de estupor, llegaron mensajeros del rey que me proclamaron señor de Cawdor, título con el que me habían saludado las hermanas fatídicas, añadiendo para el porvenir, salve a ti, que serás rey. Me ha parecido bien confiarte lo ocurrido, querida compañera de mi grandeza, para que no pierdas tu parte de regocijo, ignorando cuán grande es el destino que te pronostica. Guarda este secreto en tu corazón. Con aprecio, tu esposo. Eres de espíritu ambicioso, Mabel. Anhelas la grandeza, pero tendrás la suficiente maldad. El camino que conduce hasta el poder está lleno de pechones. Y mal no tiene quien marcha vacilante y retrocede. Ven, apresúrate. Quiero enardecer tu frío corazón. Yo te infundiré el valor para cumplir con tan audaz acción. Las videntes te prometieron el trono de Escocia. ¿Qué esperas? Acepta el regalo. Elévate y reinarás. El rey llega aquí al caer la tarde. ¿Qué dices? ¿Viene Macbeth con él? Él la acompaña. La noticia, señora, es cierta. Que sea recibido como merece un rey. ¿Vendrá Duncan aquí? ¿Aquí? ¿Esta noche? Entonces, acudid todos los ministros infernales que incitáis a los mortales a derramar sangre. Y tú, noche, envuélvenos en espesas tinieblas para que el pecho no vea el puñal que lo hiere. Macbeth, guarda en su corazón avaricia, pero la ocasión no es precisa para cometer el acto de malicia. Una invitación llega a su majestad, mientras que Macbeth en su morada se prepara. La maldad se apodera del cuerpo débil y la mente vocifera cuando la muerte de un noble rey aún espera. ¡Esposa mía! ¡Cawdor! Dentro de poco verás al rey. ¿Y cuándo partirá? Mañana. Ojalá que el sol no ilumine esa mañana. ¿Qué dices? ¿No me entiendes? Oh, vaya, comprendo. ¿Y bien? ¿Y si fallara el golpe? No fallará si tú no vacilas. Si con hacerlo quedará hecho lo mejor, entonces sería hacerlo sin tardanza. Pero Duncan ha sido un excelente rey. Además, soy su primo y su vasallo. Dos poderosas razones para no cometer este atroz crimen. Desde este momento que eres tan frágil, quisieras poseer lo que el ornamento de la vida te traiga y vivir como un cobarde en tu propia estima, dejando que un no me atrevo se interponga contra él. ¿Yo quisiera? ¡Silencio, por favor! Me atrevo a lo que se atreve un hombre. Quien se atreva más no lo es. Entonces decidme, ¿qué evento os impulsó a revelar este proyecto? Cuando te atrevisteis a ello, entonces eres hombre y seréis más que hombre si te atrevís a grandes retos. Está bien, habéis ganado. Seguiremos con el plan. ¿No? ¿El rey? Me alegra recibirlo. La situación marcha según lo planeado. El rey acude según la invitación. Macbeth, cegado por la promesa de poder y riqueza, da una pócima de sueño largo y lucidez excelsa. Los chamizas que duermen mientras que la muerte se hace presente. La hoja de una daga al real soberano apuñala de mano a quien la maldad ha hecho su ama. Todo ha acabado fatal, mujer mía. ¿No has escuchado también tú un lamento? He oído el cantar de un búho. Dime, ¿quién duerme en la habitación contigua? Marco, el hijo del rey. Escuché varias voces en ese cuarto. Primero, alguien gritó, ¡asesino! Luego, varios dijeron, ¡que Dios nos asista siempre! ¡Amén! Quise decir amén también, pero la palabra rebelde se congeló en mis labios.
¡Locuras! Entonces, oí una voz en mi corazón. ¡No dormirás más! Macbeth ha asesinado el sueño. Nunca más conocerás el reposo, Glamis. No habrá sino vigilia para ti, Cawdor. ¡No dormirás más, Macbeth! Pero dime, ¿no te pareció escuchar otra voz? Decía, eres orgulloso, Macbeth. Pero te falta arrojo, Glamis. Vacilas con tu obra a medio hacer y te detienes. Eres un muchacho vanidoso, Cawdor. Como la ira de los ángeles, escucharé las santas virtudes de Duncan reclamando venganza. Tu ánimo tiembla, combate, delira. ¿Quién lo hubiera creído del que fuera invicto en la guerra? Pronto, lava tus manos, que estén relucientes. Se acerca el nuevo día, el día en el que tú serás el nuevo rey de Escocia. Nadie sospecha que la familia, la traición se profesa. Por el contrario, la muerte a los durmientes se les hace presente. Al asesino, la gloria lo toma de forma evidente, pero la descendencia del rey caído amenaza con venganza ardiente. Con ustedes, su majestad Macbeth. ¡Levantaros! Nuestro real soberano fue vilmente asesinado. Sus guardias reales lo han traicionado, pero no lo han hecho solos. Desgraciadamente, su hijo Malcolm y uno de sus mejores generales, Macduff, han sido cómplices de este apocalíptico suceso. Ahora, como su gobernante, os aseguro y juro por vuestro Dios que los culpables pagarán por sus actos de cobardía. Y además, os prometo que en vuestro país solo reinará la armonía, la paz y la justicia. Ya lo eres todo. Eres rey, Cawdor, Glamis, tal y como lo prometieron las mujeres fatídicas. Pero sospecho que jugaste muy villanamente. Sin embargo, ellas dijeron que yo sería el padre de una estirpe de reyes. ¡Basta! ¿Insinúas que tuve algo que ver con la muerte del rey? ¡Qué poco me conoces! En vista de tu infame desconfianza, esta noche haré una fiesta para ti. Así serás reconocido como la mano derecha del rey. Mi bien banco, no lo olvides. Te espero esta noche. Así será, majestad. Por ahora, iré a cabalgar la llanura con mi hijo Fleancio. Esas mujeres sobrenaturales profetizaron que Banquo sería padre de reyes. ¿Reinarán entonces sus hijos? ¿Para eso hemos matado a Duncan? ¿Para que él ahora se quede con el trono? Él y sus hijos viven, es cierto. Pero no son inmortales. Ah, no, no lo son. Es necesario derramar más sangre, mujer. ¿Dónde? ¿Cuándo? Al anochecer. ¿Sabrás mantenerte firme en tu propósito? Banquo, la eternidad te abre su reino. La traición no cesa. Ahora enmarca la amistad, luego la sincera, al fin se hace presente en un hombre. Un amigo que contempla y sospecha mientras que Macbeth, malvado y sutil, encomienda la tarea de hacer valer su destino a dos asesinos que a Banquo sorprenden en el camino, asegurando su destino hacia la eternidad con un fin interrumpido. ¡No cese! ¡No cese el trabajo aunque pese! Plumas de lechuza y piel de cuerpo espese. Echemos al lomo de astuta culebra, su unión con el caldo el infierno celebra. Garguero de buitre y vil de renacuajo, alas de murciélago y piel de escarabajo. Ojos de lagarto, lengua de martín, plumas de lechuzas y piel de cuerpo espín. Así nuestro hechizo y al lado del pese, desgracias y horrores igual contrapese. No cese, no cese el trabajo que pese, que hierva el caldero y la mezcla se espese. No cese, no cese el trabajo que pese, que hierva el caldero y la mezcla se espese. Con sangre de mono enfriará el caldo impuro, lanzale de bodrio y acabo el conjuro. ¿Qué estáis haciendo?
mujeres misteriosas. Una obra sin nombre. Por esta obra infernal, yo os conjuro. Quiero saber mi destino y si el cielo y la tierra deberán resucitar su antigua guerra. ¿Quieres oírlo por boca de los innatos poderes a los que servimos o por la nuestra? Invocadlos si del futuro pueden aclararme el oscuro enigma. De las bajas y de las altas regiones, espíritus errantes, subid y bajad. Dime, oh espíritu. Ha leído tu corazón. Cállate y escucha sus voces secretas. Oh Macbeth, Macbeth, Macbeth. Sé prudente, guárdate de Macbeth. Tú refuerzas mis sospechas. Por favor, solo una palabra más. No admite preguntas. He aquí otro más poderoso que él. Cállate y escucha sus palabras secretas. Oh Macbeth, Macbeth, Macbeth. Puede ser sanguinario y feroz. Ningún hombre nacido de mujer puede hacerte daño. Oh Macduff, te perdono la vida. No, morirás. Sobre mi pecho real, tu muerte será una doble coraza. Pero, ¿de qué me advierten rayos y truenos? ¡Un muchacho con corona real! ¡Calla y escucha! Mantén fuerte tu ánimo. Serás invencible y glorioso hasta que veas el bosque de Birnam moverse y avanzar hacia ti. ¡Ridículo! Ningún poder mágico consiguió jamás mover algún bosque. ¡Jamás! ¡No jamás! Ahora, decidme, ¿ocuparán mi trono los descendientes de Banquo? No quiero saberlo. ¡Quiero saberlo! ¡Quiero saberlo o mi espada caerá sobre vosotras! ¡Apareceos! Y después desaparecé de nuevo como la niebla. Fuera de mi vista, real fantasma que me recuerda a Banquo, tu deslumbrante corona me quema los ojos. Fuera, horrenda imagen de cabeza envuelta en vendajes. ¿Y aún surgen otros? ¿Un tercero? ¿Un cuarto? ¿Un quinto? ¡Oh, qué horror! El último lleva un reluciente espejo en la mano y nuevos reyes se reflejan dentro del misterioso cristal. ¡Es Banquo! ¡Qué horrible visión! ¡Riendo me lo señala! ¿Vivirán estos? ¡Vivirán! ¡No importa! Así que debo cuidarme de Macduff. Pero, si ellos lo dijeron, ningún nacido de mujer podrá matarte. ¡Ja! Solo tendré miedo cuando el bosque de Birnam avance hacia mí. Por ahora, que arda el castillo de Macduff, que perezcan su esposa y sus hijos, que busquen al hijo de Banquo y lo maten, que corra la sangre de todos nuestros enemigos. La motivadora de la maldad confiesa, mientras la muerte la toma con crueldad. La locura se hace presente en un cuerpo reciente. La vida sucumbe cuando la verdad en el destino de repente aparece. La venganza se siente con estupor. Un nuevo reaviva con esplendor para revocar el poder del dictador. El tirano en su trono se siente invencible. Luego, no teme a ningún hombre que de aparto haya venido y celebra la victoria sin que la batalla haya ocurrido. La profecía parece cumplirse. El bosque parece revivirse y acercarse al reino donde el trono teme reducirse. Patria oprimida, no, el dulce nombre de madre, no puedo darte ahora que estás convertido en la tumba para tus hijos, de los huérfanos y de los que lloran por su esposo y por sus hijos. Al nacer el nuevo día de alza, un grito que hierra a los cielos. A ese grito, el cielo responde conmovido, como si quisiera propagar por el infinito. Patria oprimida, ¡tu dolor! La campana dobla muerto sin cesar, pero nadie se atreve a llorar en vano por los que sufren y por los que mueren. Oh, hijos míos, habéis sido todos masacrados por ese tirano y con vosotros la desventura madre. La mano paterna nos ha protegido, queridos míos,
a luchar contra los perífidos sicarios que os hirieron mortalmente y que a mí me hicieron fugitivo y escondido. Pon ante mí al tirano, señor, y si de mí se escapa, puedes abrirle tus brazos y concederle tu perdón. ¿Dónde estamos? ¿Qué bosque es este? El bosque de Vietnam. Que cada uno arranque una rama y se la ponga delante para ocultarse. Que te consuele la venganza. No podrá obtenerla. Él no tiene hijos. Aquellos que no vienen a su tierra natal, que cojan las armas y me sigan. La patria traicionada llorando nos llama. Hermanos, corramos a salvar a los oprimidos. Se desvanece. La muerte de mi esposa ha sido un golpe duro, pero aún más duro saber que muchos de mis hombres me han traicionado y ahora están con Matrón. Un momento, la vida, ¿qué importa? Es la narración de un pobre idiota, viento y ruido que no significa nada. Y en cuanto a los traidores, seré yo mismo quien atraviese mi espada en medio de sus pechos. Señor, señor. ¿Qué ha ocurrido? ¿Qué nuevas hay? El bosque de Vietnam se mueve. Me has engañado, presagio infernal. Traed mi coraza, mi espada y mi puñal. A las armas valientes, muerte o victoria. Todos a las armas, muerte o victoria. La victoria es nuestra. Soy invencible. Tirad las ramas y empuñad las armas. ¡Seguidme! Ha llegado la hora de la venganza. ¡Maldito traidor, enfréntame! ¡Huye antes de que te asesine! Ningún nacido de mujer puede matarme. Yo no nací. Fui arrancado del vientre materno. ¡Cielos! Perjudicial ha sido fiarme de los presagios del infierno. Toda la sangre que he derramado se vuelve contra mí ante el Eterno. Sobre mi frente maldita descargó fulminante toda su venganza. Muero, abominado por el cielo. Vil corona, todo por ti. Al fin, la descendencia del primer rey caído vuelve a gobernar y a tomar su trono con ánimo empedernido. Con ustedes, el rey de Escocia. ¡Levantaos! Por fin ha muerto el traidor, pero ha muerto a mano del mejor hombre del reino, del más justo y el más grande en valor y lealtad. Gracias, MacDuff. Hoy todo vuelve a su normalidad. Por favor, recibid a mi mano derecha con un fuerte aplauso. Ahora que todo el valle se eleva con grandeza y reina la paz, las cosas van a cambiar. Habrá felicidad y prosperidad para todos y todas. Escocia retumba de felicidad. Su pueblo se regenera, mientras que la corona en manos de un gran hombre de nuevo toma el símbolo de la libertad y justicia. Esta tierra de caballeros y guerreros hoy vuelve a la felicidad y armonía, las cuales por un momento arrebatadas se sentían.